Maka jih hana lakée, hana lakée lillah. Teuma itu, itu, itu. Nyang jadi moto. Nyang nyan bapak mé pupuk moto juga. Pupuk, pupuk. Maka hati-hati. Geukheun laju bagi Luqman lagée meunan lôn, nyawa gata kon gata, itu pinjam pakai. Padum macam ka? Cuba dulu. Ya, apa tu? Padum macam, padum macam ka? Lé, nyoe na deungoe. Padum macam ka? Cuba dulu. Ada macam. Nyang keupeuet na, nyoe meunyoe na bak gata, barô bak gata. Nyang keupeuet putra, amai meunyoe na nyang keunyan ata gata. Meunyoe amai pih hana, apa pun bukan milikmu, semua milik orang lain. Nyang nyoe lôn peunasah, Luqmanul Hakim hana menyimpang deungon hadis Nabi. Bukan Nabi, "Yatba'u mayyit salasatun," nyang sudah nyan lhèe macam, "ahluhu wa maluhu wa amaluhu." Nyang ikot jenazah watèe woe bak Allah Subhanahu lhèe macam. Keluarga, harta dan amal. Fayati isnani, dua besar dua macam, yarji ahluhu wa maluhu, dua besar keluarga dan harta. Wa yabqa wahidun, nyang kekal cuma saboh. Wa yabqa amaluhu, nyang kekal cuma amalnya saja. Geupeugah lé Luqman, hai aneuk tuah nyang nyoe gata, amai gata. Geupeugah lé Nabi, nyang seutia gata cuma amai gata. Amai sekarang, Pak. Beramallah. Nah. Ya. Kemudian dia boleh. Harta. Kengkeng wali. Ipoh-poh lé gob. Canda lam bank, lam nilai sampai harta lah. Umong bank kan boleh dua. Dari sinoe trok u Amun. Nyang menurut lôn teupeu di Gumurong, lhèe na lhèe jih kata abang. Nyang pingan bagaih bèk kau di nyang bang. Karena jatuh-jatuh nyang jasa. Titik kalau. Hei, ureueng po atra nika, seuteumé mungkin ya. Mungkin ingat belum saya buat. Kula lah nyang meninggai di bawah. Hana meninggai lagi. Berusaha rakan lôn tuan, kira orang dosa guru ya Allah. Bagi dia berubah dia kami lah. Hana sakét, sabab sakét hana wajéb dari Allah, sakét dia belum mati. Biasa. Ya, sakét, ka mati, biasa. Tapi kau mesti lagi ya. Ya kan? Dan itu lôn juga ada, lôn juga bekerja. Enggak kan. Nyoe tem tu, tem. Meulimoe, meulimoe biasa ada lagi. Mana tem? Maka selalu siap amal, amal, amal. Meunyoe maté jinoe pagi, meunyoe maté singoh pagi, ka siap amal. Akan susah lah geutanyoe manusia dua. Sidroe aneuk sikula tanyong soal lé guru mantong teubiet rot keu guru. Tapi meunyoe hana jijaweueb, hai na ipoh maté aneuk lé guru. Geupeugah ujian lé gurèe bak dayah, malam nyoe ujian aneuk murit. Han jeuet jih hana ipoh maté aneuk murit lé gurèe. Paléng geupeugah lé gurèe nyan, droe teungku dua, payah tamah meunan buleuen pih, meuulang-ulang kitab lom, supaya ujian buleuen akan datang lé, óh lheueh tameuulang nyan beujeuet tajaweueb. Tapi hana meunan mereka. Hana meunan ngon malaikat syedara tuah. Carilah amal. Jadi, bèk geuransang lubuk maséh dalam dunia. Mau inong lôn seudia keu lôn bri. Hana peungeut lagèe dah, hana. Beurapa inong, inong ulôn, inong ulôn. Walaupun kalian janji ada notaris, berjanji bahwa kita akan cinta sehidup semati. Yang jelas satu hidup, satu mati. Paléng-paléng seutia ureueng inong daripada ilèe kok, mo sudah. Mo na nyang ikhlas, na nyang hana. Na nyang mo peurumoh ureueng muphom bèk keunan seutia. Na nyang mo keunan alhamdulillah, berarti jipoh watèe udép. Alhamdulillah, Allah beri cok, teulat dan cok. Na nyang mo ya keudroe, apa keu ya keudroe? Droe gohlom siap, ya Allah. Andai kata ulôn ureueng meuninggai dunia, dia keunyan cit droe gohlom siap, ya Allah. Neubri keuseumpatan keu lôn untuk taubat, untuk ibadat, untuk jodoh, ya Allah, bèk lé neucok. Na cit nyang mo meunan. Mo lagèe nyan nyang bri pahala. Bukan merata. Mo dia. Nyang jeuet cuba meutuah hai berbahagia. Saboh hadis Nabi, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Jaga nyang limong, ya gohlom trok nyang limong. Jaga muda yôh goh tuha, jaga sehat yôh gohlom sakét. Jaga keuseumpatan nyoe gohlom seumpit, manfaatkan kaya nyoe gohlom papa, manfaatkan udép nyoe gohlom maté. Semua macam. Jaga baik-baik. Mantong sehat, buah daripada Nabi Allah. Allahu Akbar. Fisik sehat, mental mantong sehat, buah ibadat Nabi Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mantong jroh. Puas até. Meunyo ka sakét, ibu hana puas até. Takbir mantong, ibu. Hana jadi tuléh mereka. Wah, itu, Pak. Tidak, bukan pakai malaikat lagi. Hana tuléh-tuléh dia, malaikat lagi. Nyang pun hana tuléh-tuléh dia, Bapak. Betul, malaikat lagi. Hana tuléh, hana tuléh. Meujeulaih dia baca. Mampu hana tu amalan ureueng ka sakét meunan keu istri. Nah, deungoe buet. Oh, watèe beusakét kiban. Watèe sehat kiban. Watèe gasien kiban, watèe kaya kiban. Andai kata sidroe ureueng watèe kaya ibadat luar biasa. Oh, ka geubri gasien Allah, mantong luar biasa ibadat. Oh, watèe gasien cukup brat ibadat, watèe kaya meutamah yakin ibadat. Oh, watèe sehat ibadat sampai lapèe ibadat. Allah banggakan hamba tersebut kepada malaikat. Neukheun lé Allah, "Hai malaikat, nyan lagèe hamba lôn. Dari sehat badan sampai lapèe, han tuwoe keu lôn. Dari gasien sampai kaya, meutamah syukur keu lôn." Laén geubanggakan lé Allah. Tetapi meunyoe beureusoe watèe kaya tanyoe, hana tapeubuet ibadat, watèe teuga hana tapeubuet ibadat, siap lapèe, baru ibadat. Geukheun lé Allah. Watèe lapèe lé lôn. Watèe lapèe. Watèe tutong keudè ka tinggai abéh, baru jaweueb Allah, "Ya Allah, ka jeuet ka abéh teuka. Urusan droeneuh hai Po." Watèe jeuet ka abéh, watèe jeuet ka abéh, urusan Allah. Nyoe keuh nyoe syedara buah barang peringatan, bahan ingat. Inong keuh lé gob. Rumoh iduek gob, moto imè lé gob, rumoh ibuet lé gob, keudè ibuet lé gob, nyan inong dikai-kai lé gob. Ureueng inong meunan cit, meuninggai droe umi meutuah, ibu meutuah, rumoh nyan geuh nyan nyang rapi lam teupeu gampông. Meukeureudah bonbon iboh lé aneuk beungèh nyoe. Bèk kafur nyang 2 juta nyoe bèk Medan. Lheueh meuninggai droe dipuwoe inong laén duek éh ateueh ranjang nyan. Droe woe deh. Hari. Éh deh. Kamoe nangis deh lom. Woe deh. Ateueh kan tapakèk bajèe nyang dicok lé Teungku Imum. Kapan? Ingat syedara meutuah. Ulôn lôn nyang sakét macam model lôn pun ya, pribadi ya that. Maya-maya lôn hana deungoe peunyakét difteri. Hana deungoe. Bukan. Pernah na sidroe ureueng dia mita, pakai kuih, bak Indomaret kan dia. Dek, kuih difteri mana? Itu penyakit, Pak. Hana geuteupeue masalah nyan. Miscommunication. Hana muphom. Saban droe deungoe ilmu peunyakét nyan, rupanya peunyakét mungken wéh difteri nyan. Jameun nyang na deungoe peunyakét kudé. Kudé dua macam, kudé ré, kudé utak. Arti ré lam bahasa Aceh baréh. Kudé ré, kudé berbaris. Di sapa ureueng nyang mun dari gampông lôn di Rawa atau Gunong Wadan, mubaréh lagèe kudé. Walaupun muka mulus, nyoe tetap mulia. Betis-betis bermasalah. Lagèe Faruq. Tinggai keu uji aneuk manyak meuputéh ré. Nyang keu uji keu Uroe nyoe nyang keuneuk peugah bak droeneuh lam paya tinggai aneuk miet, lam lum dalam selokan tinggai hana lé putéh. Pakon? Seolah-olah menurut Allah, nyoe peunyakét ka kadaluarsa hana cocok lé ngon jameun. Pakon jameun hana keureung peunyakét nyang jadi dokto dulu mana? Inilah bijaksana Allah. Hana peubrat manusia dalam segala bidang. Ubé tamé, dunan berkah dulu. Allah hana meuzalimi hamba, hana pernah meuzalimi hamba. Pakon ureueng nyang macam-macam peunyakét, karena dosa banyak sekali. Trok dosa homoseksual kana ureueng. Kalau ka kembali masa jameun Nabi Lut. Ubé na salah-salah dosa besar manusia, menjadi akumulasi besar, menjadi akumulasi besar, geupeugöt keu peunyakét Allah geulhom dua. Maya-maya lôn jak u blang jameun, lôn na di u blang. Daerah Gampông Bukak, di gampông ayahanda yang tercinta. Gampông Bukak Jalan Garot. Hantom lôn kalon kiong lam rumoh. Kiong. Paléng-paléng tikok. Tikok seumangat sangat. Beurangkat. Beurangkat luwa. Teudebat lah. Nampak bu tinggai baru ambil je. Iweh tu. Hana tuba-tuba, hana racun-racun, tengok lagi sama kan. Oh, nyoe tikok makin tak puas. Malam nyoe teubiet baru tikok. Malam nyoe meujur bèk. Nyan bala kutok. Boh diem ka tabeue peuninggal tu. 50 boh boh diem tapuai geuh. Peuet droe tujoh boh tabeue. Lhèe boh jipakèk. Bala. Pakon? Ibadat ka kureueng menarik. Lheueh iqamat. Mantong gaya bagoe. Laén bangsa. Salat berjamaah alasan ujeuen. Mana ada ujeuen? Maka ujeuen. Beuklam na buet na rijak abon. Mau ujeuen. Beulah singoh na pengumuman bantuan. Tutup je bae. Nyan akai manusia, nyang daerah kamoe di, kon daerah lôn. Di Aceh jadi ya. Nyoe banyak di Aceh, merasa lembut. Tapi meunyoe pengumuman bantuan, ureueng gagah juga. Pengumuman. Ah, benar sih. Teubiet meulang sa. Cuba. Tak usah apa. Plan ni, tiga belas bèk ulang. Lam ganti lagi. Ureueng keulok, ureueng keulok. Hana patéh tes. Nyan ka lheueh dibuktikan, nyan hasil survei keunoe nyoe. Tapi azan ini di rumoh ni tengok. Pura-pura aneh. Ya. Maka geubri peunyakét macam-macam lé Allah, Allah sesuai ngon buet. Baroesa, ka jiteurimong lé aneuk-aneuk tanyoe, lé adik-adik tanyoe, Allah bak saboh hotel, salah saboh hotel pada Aceh. Karena bak hotel nyan terjadi produk kontes waria. Hai, inong droe meusyariat, iteubiet buet, iteumé buet, buet meuhantu lalu. Di Jakarta dulu na hotel nyang menyimpang ngon syariat, padahai jih kon droe meusyariat, hana pun syariat Islam, tapi AC hidup. Doli AC hidup. Di Aceh ka mulang kali, ka ulok-ulok. Preh bala lom. Asai peugét saboh, teutab guna lampu reumang-reumang. Ha, hai jak hantu na. Lôn peuingat bak droe syedara meutuah, jaroe siplôh hantu ulèe lôn peugah nyoe, ngon até ikhlas bak cahya neuraka, tidak ada niat negatif. Oh, neumita rezeki, Allah beri ridha keu droe. Dak neupuwoe rumoh, na neupeugah 5.000 rupiah laba, pajoh di aneuk rumoh busa. Bèk murka Allah, bèk beungèh até ureueng mukmin. Cuba jaga baik-baik. Di Aceh, meunyoe aneuk inong meukawen ngon inong, cewek ngon inong, peunteng tapeugah na ureueng bela. Na ureueng bela tiep lagèe. Alasannya HAM. HAM, hip hop. Aneuk agam, cewek ngon aneuk agam. Maka geubri bala ya meunimpa. Akan na bala lom di gohlom kiamat, leubeh dahsyat daripada tsunami. Akan na bala, tameulindong bak Allah, tanyoe bèk sampai rasa. Hana pat beuntung lagèe buah. Maka lahirlah penyakit macam-macam. Lôn terjemah menurut lôn nyang bangai, penyakit-penyakit nyan karena dosa manusia. Nyan karena dosa manusia. Semakin banyak dosa, semakin banyak penyakit. Sabab nyang ka lahé Allah Subhanahu wa Taala. Maka geubri penyakit hepatitis, radang paru-paru, penyakit asam urat, darah mameh, meunyoe urat masa, meunyoe darah mameh. Kanker payudara, kanker rahim, kanker otak, kanker ganas. Hana pih kanker leumah leumbot. Gula darah. Nyang meukoh darah deungon gula darah, nyang na gula etek. Nyang ia dalam penyakit stroke. Stroke nyang berasal dari kata strike. Strike nyang biasa baru mulai. Bang Ti, tak boleh dia lalu. Wah, kita ini kata. Nyang ka strike. Artinya, teungoh neujak di thong pun, di bawah pengawasan ureueng keumawé lah. Stroke, watèe ka keunong penyakit stroke, maka berhentilah aktivitas teuma nyang geuyue tanyoe. Maka kepada syedara lôn nyang na keunoe peunyakét nyoe, bèk beungèh, nyoe masukan kepada nyang gohlom keunoe. Bukan penghinaan. Ya Allah, nyang ka keunong syedara kamoe sidroe dua peunyakét droeneuh, peupuléh ya Allah, mangat jeuet ibadat bujur droeneuh, nyang gohlom keunong bèk neubi ya Allah, meuitem ibadat. Ilôn pribadi ya. Pakon ya? Oh ya, kadang-kadang hana jadi peugah haba, mungkin lidah kamoe lôn ya. Hana ya lôn bilang ya. Pakon mantong na gurèe laén, mantong na gurèe-gurèe laén jadi pidato. Iya secara pribadi. Enteuk taseumayang harôh lé takeudara, komunikasi dengan Allah sudah tidak benar. Nabi Ayub jameun geumoe meulakèe bak Allah. Watèe sakét droeneuh geumoe geubri mata Tuhan. Tuboh lôn milék Droeneuh ya Allah. Keu dalam. Mamandum kuasa lôn hai Po. Lôn gadée ya Allah. Neubi lidah lôn, neupeuseulamat lidah lôn hai Po. Neupeuseulamat até lôn. Lôn ingat keu Droeneuh até lôn ya Allah. Lôn seubut nan Droeneuh ngon lidah kupasèe. Supaya kuat lôn deungoe ya Allah. Untuk ikut kalimat la ilaha illallah. Nyang keu nyan lagèe alasan. Kon iya secara pribadi, tapi iya secara pribadi. Maka sigohlom stroke, pujoe Allah, dak teumeuradek lé. Dak ureueng nyoe suara azan, suara azan lagi. Nanggroe misalnya. Suboh, hero tu ya. Pane ini udah belum dia pokok dan nonton lah. Ureueng tuha nonton, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang bak kawi halot lah. Bila saya pergi, kena dia angkat awal. Angkat awal, apa dia. Kena dia udah satu pi. Ya. Watèe meuteukon suara azan, hom sinan, hana usah tengok. Surak-surak bola, talu suara azan. Ureueng nyoe ban ka stroke baru meuling-ling mata. Penyesalan selalu terlambat datang. Nyang masa nyan baik bang geutanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe baca rumoh duek lewat nyoe. Nyang ka sakét lagèe nyan. Ka stroke, peutimang dak lah, karena dia betul-betul baik. Seumanoe sôk aja sabab sôk lôn pun. Nyang iya dua-dua dua, dua pun beda gara-gara kapreh dia stroke dua itu. Ibu ada kursi roda batrah ya dia. Bungoh ya dia ikut-ikut. Okey, ya dia pergi. Bung dua. Sang-sang kan murah dia tengok, untuk tu kaji kali dia luar lu. Pisangnya lagi tu pergi juga. Nyang masa nyan kamoe awai mata deungoe azan kamoe, "Kaiban." Deungoe lawét inong lam kamoe, "Oh, cuba batrah dua pukul." Meu'ah, bang, dua pukul. Kuat itu. Kayak kita yang di beralih aja dapoh. Pakan ma. Kaiban. Oh ya Allah, kamu ya ipa. Luar biasa. Macam dia ni dalam bentuk dia tiga kali dompet. Menyesal, ya? Menyesal. Pengumuman meninggal. Kui imum dengan soal meninggal. Hantom kui. Na, na ureueng nyoe. Buah manusia hai, hai, daripada dia. Peue pulan disebut na lam gampông nyoe, soe na? Pat jih. Hau, lom dan tahu. Ata na ureueng gampông nyoe, hana turi kau. Na, na hubungan masyarakat. Khauri udép mantong bèe, khauri maté hana, gotong royong ka rapat dan buet meunasah dan jitan. Rapat sapeue rapat na trok. Khauri udép hana, khauri maté jitan. Oh, maté baru tadi. Tidak lagi mau dia sembahyang tu, ya, meh, talo, aduh, lipat, apa manyet. Beta meh maté, maté, lah, talo, tadi. Oh, na, bayang bina raya badan ni, cok aja yang bunyi. Bang sila aja, bang, bang, oh, kah. Padahai kocok-kocok kan onda mereka ya. Nyang mé-mé maté malam Jumat, mé maté buat hamil lolo ke bukan endah kan. Ibu buka apa dia banyak, hana suara dia, mana orang dalam terowong kan. Nyang ka maté kan. Ka galak buka dia boleh tapi, tapi bak khutbah, bak pengajian buka, kullu nafsin dha'iqatul maut, tapi dia maté, maté kan. Nanti maté ka bak kan. Nyang pas buka apa juga, tak mana aku turun kan. Hana hubungan masyarakat, jadi yang mana aku turun dia. Watèe nyan puléh Teungku Imum, jak luek-luek kubu jih, jak rhah èk jih. Beureusakai lagèe peuduek puléh Teungku Imum. Nah, tapi teuka nyang meureubiet kali raya. Hana yuem gurèe-gurèe. Nyan baru ingat, ijak ni mohon Teungku, ijak rumoh Teungku, ya, ya. Ya, ka biasa watèe udép, truk-truk bagus. Kami kan. Datang masanya insaflah diri. Selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi, berbaktilah hidup sepanjang zaman. Hana lé. Cok gafal lé, meupriek-priek. Ureueng gaho ju teurimong brigade ju. Pak Geuchik ka geumè. Kheun keu peureulèe lé ureueng. Ka mungken kujok na rabi tu. Meupeurabi that lé nyusu lé tu nyai thon tu jok lé. Ka meuribèe boh kubalot manyèe na nyang dawa meuteumong. Nam pue droeneuh ka seungab meusi. Muda-muda jak leubeh deungon pengumuman poh 4, kami muda dah. Juga yang bapak dia sama dengan. Ha? Udah boleh ya? Kalau boleh, tak buruk. Nang saya, nang saya lagi, kita lapor kan? Lapor bawah tu, oh, sana ya. Nang saya nang dah pokok betul dah. Nang HP ke dulu. Iya, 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 ikut, ikut, ikut. Cuma ikut. Apa yang dibaca apa? Hana lé kageuh, kageuh. Kulét, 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 kulét. Poh 6 dia bulat tu. Poh 7 tu lagi baru. Nampak bulat tu. Nyang keureueng cit bulat. Padahai ureueng laén tu hana pun kan. Hai bèk meunan ka kueh laén tu bagi. Bagi kueh laén tu. Dua kali lipat lagi. Oh, nyan nampak ucok kan. Tenang bagi sini. Nyang penting manyèe leubeh cocok. Nyoe diameter jih dua. Ukuran pat, ada bulat pih, pih rayeuk ukuran jih lah. Dia tapi dia bagi itu punya bodoh manyèe ukur lain. Nyan free. Tapi ubé nyang ka leubeh, hana dawa tu. Atekan meuteumé bajèe nyang geucok lé Teungku Imum ureueng deungoe dakwah malam nyoe, deungoe beuet. Ureueng deungoe dakwah malam nyoe meuteumé bajèe geucok lé Teungku Imum. Phon dakwah malam nyoe akan meuteumé bajèe nyang geucok lé Teungku Imum. Ureueng deungoe dakwah malam nyoe akan meuteumé rumoh nyang ipeugah lé aneuk muda lam gampông Ikuhu Ente Maté meunan cit mubalek malam nyoe. Semua kita akan sama. Rumoh nyang geucok nam lantai. Hana lé iduek gob. Geupeugah lam kitab I'anatut Thalibin, malam manyèe jiwoe watèe geumitari rumoh, seudeh that. Idong manyèe tadi jiôh, deungoe dulu, bèk jak peugah haba dongeng di malam nyoe, neupike droe dongeng, peugah haba, peugah haba, peugah haba. Ulama hana jak peugah dongeng, na dasar. Peue lom kamoe teungku-teungku paten sagai han teupeugah ya. Ikheun lé arwah, "Wahai ahli keuluwarga kami, wahai anak sanak famili kami, wahai ureueng nyang duek lam rumoh kamoe nyang pajoh-pajoh hareuta kamoe keubah." Wahai ureueng-ureueng nyang ka lheueh bagi-bagi hareuta kamoe, peue hana di antara gata salah sidroe di antara gata nyang teuingat keu kamoe? Sesungguhnya saat ini kami berada di tempat tahanan yang cukup lama dan benteng yang sangat kokoh. Weueh arwah, watèe geungieng nyoe hana aneuk nyang doa keu ayah. Sampai 1000 goe teupeuulang kata-kata nyan lé arwah. Nyan keuh jih aneuk tuha, kirém doa keu ayah watèe hana lé. Bèk watèe ayah hana lé, tanyoe gadoh ngon maksiet, meutamah geugidong-gidong ayah dilèe. Geukheun lé malaikat, "Hai pakriban kawoe keunoe, pakon tinggai keuturonan kah nyang goe sesat? Pakon kah awai that ka maté geutimplak lé malaikat dalam kubu ureueng? Pakon awai that ka maté, pakon ka keubah aneuk tukang judi, ka keubah aneuk tukang narkoba dan sebagainya?" Seudeh that manyèe, maka lôn tuan peugah, penyesalan selalu terlambat datang. Lam kubu ikheun lé manyèe, "Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn siat teuk, sigoe teuk mantong Neupuwoe lôn donya. Lôn peurbaiki nyang salah teuntang ibadat. Lôn tobat, ya Allah." Neujaweueb lé malaikat nyang dalam kubu. Wah, hantom tadeungoe kalimat nyang baca lé ureueng masa lam donya. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Hana lé peue sudah harapan. Maka sigoe keupada bandum syedara nyang hadir, manfaatkan fasilitas nyang ka geubri lé Allah sebelum kita menyesal. Tak ada lagi guna harta kawan karib sanak saudara. Jikalau ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Amai. Disuruhkan azan, abaikan yang lain. Pujoe Allah, lhèe watèe, lhèe rakaat dalam lhèe. Hana lhèe watèe. 5 minit. Dah hana biasa gurèe-gurèe hana panyang ayat gurèe. Dan kepada gurèe-gurèe pih ingat. Seumayang maghrib bèk duek Yasin bak kampung. Bèk duek. Takot ureueng tajong-tajong nyoe. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Ureueng woe keudeh. Eungkôt meuhat banda. Lam seumayang pih nyan ka brok, oke, oke. Maka hana sunat panyang that. Nyang meunan. Bèk panyang that ayat. Dan bèk meudaleh sigoe-goe ureueng baca ayat panyang jih keu han seumayang lé droe jih. Bak TV 8-8 jeuem hana alasan gob. Tapi mandua ho leubeh ingat. Lheueh seumayang dan geuduek istighfar, "Astaghfirullahalazim, alazim," geupeurunoe lé Nabi dan ulama. "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Bèk mupaki, bèk meudawa bideueng nyan. Lagèe peugah bunoe nyang jih tayong ciri bri sabe teupeulama. Masalah droe nyoe hana tem, hana jeuet keuhai. Tapi bèk neupeuéléh gob baca. Oi lôn Teungku Yusri, lheueh assalamualaikum, lôn beudôh lé awai, hana lôn duek lé na desya, hana. Lheueh seumayang, lheueh saleuem, lôn beudôh, hana lé kaitan lôn tuan ka lheueh awai lé meukat na desya, hana. Kana seumayang ka lheueh. Tapi teutap leubeh gèt neuduek meunyoe na watèe. Teutap leubeh gèt neuduek. Jamaah Nabi Muhammad nyang na teubiet di seumayang teungku cuma sak babah. Tanyoe tapeugah maulid dan ini tata cara ibadah Nabi, termasuk dalam ibadah nyan contoh. Nabi lheueh seumayang neuduek. Andai kata Nabi geubaca secara sir, maka nyang baca likot, lé ureueng likot hana geuteupeue lé Nabi. Bahkan geuteupeue baca Nabi karena geubaca secara jahar. Nyang meunan phon. Kon hana. Oma na ureueng masbuk kadang meuganggu gob seumayang Teungku Yusri. Hana, nyang penting geutanyoe tabaca istighfar, kon dia ganggu gob. Meunyoe tapeugah na ureueng renteng meuganggu ureueng seumayang, tunggu meuganggu lom, ureueng balak Honda lé ureueng. Nyan bèk jeuet neuki, bèk neuki lah. Ki gurok koh gurée. Nyang penting meunoe syara buah jaroe 10 tulèe. Dalam hal nyan tanyoe bèk tapaké, bèk tameudawa, masalah hana tem doh hana peue. Hana keuseumpatan, hana masalah. Nyang penting nyang itikeuet lagèe ban bahwa itu benar adanya. Masalah nyang na udhur, hana udhur, watèe udhur sak babah, hana beungèh lagèe Nabi. Hana beungèh lagèe. Cuma di hana alasan Nabi beungèh. Toh contoh. Watèe sak babah geuteubiet bak uroe keupeuet, sa dua lhèe uroe keupeuet geutegur lé Nabi, sak babah kadang dia. Pakon gata geugesa-gesa lé seumayang, seumayang hana lé meuratéb meusikrek, peue ka jeuet munafék gata, peue hana lé taingat Allah, meusikrek kalimat la ilaha illallah. Neujaweueb lé sahabat, "Kon meunan ya Rasulullah." Kiban cit? Ureueng inong lôn jipreh rumoh, jakrong nyang lôn pakèk nyoe meustinya jipakèk lé ureueng inong lom. Meunyoe lôn tuan beulama-lama di masjid, ureueng inong sampai hana meuteumé seumayang. Kamoe ureueng gasien dah, bah hana ija laén. Nyan kon keuuzuran. Maka geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe meunan alasan, salah beudôh ya." Dua boh makna. Nyang saboh, tanpa alasan Rasulullah bisa juga marah, tapi ketika disampaikan keuuzuran umat, Rasulullah menerima. Nyoe meunoe kecerdasan Rasulullah, teungku. Hana pike ulèe. Cara Rasulullah wawasan luas, memahami keuuzuran orang lain. Meunan cit uroe nyoe geutanyoe. Lheueh seumayang maghrib atau sahih, droeneuh na peureulèe. Mak sakét. Oh, hana masalah.